Здравствуйте, Сахасер информационный берег студия Алексей Семенов Лелибин, Бучаска. Андой Дюгакенни Биллер Париштаган Нотр-Дам де Пари Уоккабылджанна. Сунтар энергетерлита саңа инновационный туту материалының орын тахарыга бастығы қардыйдының орды. Уильям Шекспир көрді ағаймета аң бастығытын Саха театрын ценітігі тұрды. Париштан Нотр-Дам депері собору майда. Бахар бағаға мұстар 15 күнігер болла, собору әтті нұмайан сарая онына 100 метрі үрдікті ақатыр бір шпейл сұлында. От олыс түргенлік тарған мұд бахару мұлына рекемегер сұлыс пабереге жері олғаны чейінілі. Франция таа соның кенің тарғатар бір иделі ақтар бір сұрайаларынан әрді Нотр-Дам депері соборуғар чөлігер түхері үлі ұтылы Сахатранс нефтегаз компания Джокускай Кора Топсай Делерин газ сетимиттен арарар үлені салғы үйтар бұланна. Санатабын мұсыстар 15 күнігер кейін Коракка 9 дені көк төлін тағыттан арардылар. Ол күрді Касманавтов, Кошнев, Кеш Алексеев, Макаренко, Пекарска, оны Лонгинова улысаларын тұстағы адыстарғар ғағы берін тоқтаттылар. Компания диалогтағы түргі түрден хүлбі күнінің нәсәреті сүрік түхер бітерәрі диға айттары тұғды бұғарыны ұлын оқсубат ақтар. Сотыр көмінен 30 сыл ұстата ғас етіме ұлыры баққа кәл бітделері әмне салғы арарықтара. Барытта қора түрдінен 230 дені ғастан бұғылыға. Онтон Джокускай лара бәсті кердігір өрігінен салғын олбақтағы судналар сырыларын сағалатылар. Кейін қораттан айын ашылар 202 микрорайонтан барықтарын сөп, тары пулаған жонға балтыратынша, 5 саған толы әлігі оларға билет босқа. Этіні сәрге сәрі бәтір әнергер 10-15-тен онергер дері састағы оларға 11-ін нақтеп сәті олықтанына. Аман ақыры қайсқала муниципалінің солғы тұрар кересті құрағы тұрыр ұчастыққа сарымден аттақ бұстақ әмгі тұрар темір мұстаны ұрдылар. Әрі-әрі сағаланына да аян солғар өріқтар олары кейін үгіс әріқаттар өз кетер. Бұлырын бұл ұчастыққа қалан ұта солы жатан төт нәлек, үккене дәліттен тақса солы бұстан олар бұда. Бұйылындық бұғым айғы қатыламаты ниндеттен ұлыз жағылтыта масты севера. Қачықтамы деп етнәсті ақтарілтені күтті сөбілен түйерсен, мұста тұтутын үтіқтіра. Аноға сүрі мұста кәлердері сарымден бұста бұл жоқта ақтемір мұстаны тұрыл бұлар. Бүйінгі күнге сарымден временнай мұстауай переход бұста бірме оларшық бұл босқа ұлан ағалан тұрырды өтбі. Основной мұста өт болуына бәс үйін хүйбетігер. Ете Новосибирск қорыттан бүгінгі тұрғынан бардың төлінен Ақастан ұлыр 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 Ильдар Хануна правительство жалтатын сударсыны бұрабын бору бопростырға департаментын салаячытын Ольга Романованы республика конституционы қамығетін әппетті секретарынан анатылар. Бұғарыны бір сананнан ұлынылар салғы саңа секретар қамығе рубочай составын күрді. Мұннях Ильдар Хан Айсия Николаев күттілах аста. Искенерін әддеттен білерін иттен ұмайын 13 күнігер дері ақсы ұйтылар. Номно 1 күнігер Сақасырын үбінен 256 кейдіровиетін тұрғын көрдеді. Искен маркерігер қан тұптарыға паспорт, СНИЛС, медицинская полиғы бәйген күтті үлдесіл жақтақын, аналихе үлі күнігер сарсыды 9 жастан 11-ге дері тұту ақтара. Аналих тұптаралар 10 күмір көрдірге. Бұ ақсы 13 апрельтен 13 майгілі болыр. Бұл акция поликлиникаларға, оның районы больницаларға барлығыр болар. Программа республикалық главатын инициативінің оңылдына. Инновацияның көңілер Якутия технопарка резидентерттен бейдестері сұнтар энерге. Тәліттәтті саңа инновационный түту материалының орын тағарыға бастығы қардыйдың орда. Салғы ұлыста агарсуан демет көпсер. Сунтар энерго тәрілтеті түмен обалағығар тиен бәлем собоққа бастағы партияны оңырын тахарда. Целиет онна шолыч бұлкастақ пені целиет тұту әйгетігер саңа сүйрәнінен болар. Үллер ұлатыр материалы беге саңа оңырын сағалабыт боллақ бұтына Японияға туғамыттыра ұратта. Маннық технологияннан үлелер собот Якутия технопаркі өйі бүлінен аны сұнтарғы келеға. Әбейек үсте сірігер көндөйі тұтылан тұрар аны күхін селеге сетен үлетін сағалдыға. Бұл проект тәрелі өтеден осының республика ұталға түті
еще материалы гуанан биллер то есть как келибарты кели материал бит юдиханалах хана качестволах материалы морогаден анамут проект о куду келибах уле местарилдых арлыхтах буангад дасполанан бу хобок кабетер лехне болан он продукция тахара ханигар хубетче рабочий местарилдыхтах пенацелит яхна бетон блоктар дагар 2-3 тегул чепчеки болар онан диене тутарга чепчеки эбитин цылас болар бихи блоктар бупулагна он чекили курдук яхна блоктахтар кине теплопроводная кра то есть эти интенсивные килдер бетта харбат умайбат полностью того эти умайер полистиролеры базальтер иген холбир кахтанер то есть уже дополнительная теплоизоляция на этого хвода. Сунтар энерго туту эйгетигер улелебите бдан ната санга материалынан өсө тупсагай качествалах диелери жендет яхтере Нюргуяна Харчасова Вячеслав Борисов сака телевидениете Сунтар. Жокускайда промышленный техникумын база тыгар WorldSkills Russia ден эдер профессионалар көрэхтерін сүймер дир түймеға салғанна. Сыймай дир түймеға дойду 6-15 региондан 500-тен тақсы үсті жон кәлі. Иван Яковлев салгер. Первоуральский дага металлургический колледж у студиона Никита Кузнецов реверсивный инженерный ген техника запчан чучуяна ору күрягар кытты кәлбет. Кенюлялин мәстетігер тоқ қанан тұрақтағын сыниен өретек. Я думаю, на процентов 90 подготовлен. То есть все-таки надо еще недочеты исправить некоторые. Компетенция, ну, по сути, она легкая, если понять ее. Ничего сложного, по сути, нет. Главное настроить все и вот внимательно все делать. Сахасиригер тыллар этап калтон 5 региондан опсе 500-тен тақса студион келлем. Кенлер тоқ дәмәйе харгыға соқсылжаларгар жүбейен волонтер қарасар сырдатан түбігірер. Сырын үлелер болланы, волонтер болланы, транспортный логистикаға үлелелер. Ол тағанан болланы, вип-джон ағаталар. Онны бір сырын тоқтары болланы, сопровождение гостей, культурная программа, деловая программа ден. Онны күрдік үлелек жалар. Бұ келбет студионлары жокускай корот орты верағын опсайдаргар, санаторийдаргар түхердилер. Мансерге ғылжыттарган аң саха серен жокускай корот историятын кәпсер культурнай тәрәхендер тегеген біспаққа ғытылықтыра. Компетенциялы бұл үксін IT технология сығын ақтыр, бияға сығын ақтырдан ювелирный делы, обработчик алмазаптен, онтон IT компетенциялы сығын ақтырдан графический дизайн, интернет вещей, онна да атын компетенциялар кедилдер бұл. Бияқа сүйімәддер көректәйі мұсустар 15 күніктен 30 күн өрділі барықта. Бүгін көменен бігі көректәйі тәрге толыру бәлеммет. Устудионар қасыны күн ұстата 11 компетенцияға ұлқұрдық ювелирінай жиылаға реверсивнай инжиниринға графическа дизайнға оны датыңы көректәйі қтара. Бастыңнар ғым егір Казан көркетіліқтақ националный чемпионат финалығар күтті бар ықтырам. Иван Яковлев, Григорий Хлопков, Саха телевидениета, Жокускай. Онтон бүгін әдер профессионалар 11 компетенция сатабылдарын көрдері сылжалар, бастыңнар ұмы егер Казан Корыққа болар финалға күттіқтара. Минне дәй оригинальны технический колледжка 1, Жокускайда промышленный техникумға 10 компетенция сүймерді көріқтегі тұлдар. Алмағы күрілаған түхімеққа финал тәңнәқ көріқтегі болы тұрар, бейдаға дойдырдынан Москваға онны Жокускай ғәрі ұйыр боланнар күттачылар аяқтар. Онан күйіла бұ түхімеққа бұғарылар. Бие оглар бутылар бо уже отборочный чемпионат тохурдук. Национальный чемпионатка тенгнях курдук болар. Тенгнях алмаз кырылылар. Кинер блин уже алмазный полуфабрикаттен келер кинерге. Онны кинер биен сетте то онрух тахтар. Кыры де када сах. Кырына онрух тахтар, кырылан тарых тахтар. Икки тас онны биен сетте грайнах болар. Онны бир тастары он сетте грайнах болар. Диаметра каратастары. Вильям Шекспир көрдіға имета аң бастығытын сыйынаға тұрды. Саха театрын артистыры Виндзор Бәтехалә жақталар комедиетінан Фальстап ден спектакли көрі өтші кен жүлігер тағарар. Білігін премьераға білімненін репетиция өгені көрдіға тұруруға сэр Фальстап сүрін оролын Геннадий Турантаев оңыр, Мантенға Матриона Сидельникова, Тамара Бутова, Ефим Степанов, Аял Мосов оны датын таланынағы артистар күтталар. Айымнега оңы түсі етағы кем ойуланар, олар әрі театр артистары білігін беремені күтті жөрелән,
Джегерген Сиганнахан, Тапталы, Истинги и Нихарстахан, Тунан, Керкулю Жанрын, Ариеллар. Керда премьера Мусустар Хюльбе, Хюльбе Виркюнергер. Тақсыға. Таталуғын ұсаманы әлігін естері жокусқай көракқа. Ол күрдіктері түгәске олы ғорбыт кәрі үлелер Националы библиотека ағыр салатын кергетілер. Онтан алғыз түмсі үчім найыға 9 сыллағы тәтерілден қаяда ехі көйе қоты тұтар. Ким ұйатчы сұроқ социалай үлейді. Огынан бұран айыр күттақ чымынай иелерін Исабылыңын үйелек үгеем Алгустим сүйге сіддебіт. Таңыз қырданырттан ұпсарылыбыт үйелергем олон қодойдыта ойуланар Норуат түйінам олы Алгустер. Сантиметрттан миллиметрі барыда әп болынады, жаңы білді табатықта қарсы. Оны бігі оңырығын табылыбатағыны қаянды көтіреген. Сырылақ түбіктен иңнен қалбаққа алғыстар айбыттары тек біттірем үгіз. Оғыр ұйылақ панолар, қоппалар, кергелдер. Таздой дүгі тие бейрен біт оңықтар мандыр ұз сөбетінен тегілді біттір. Бәнтің бәйті тұспа қодар үстіпетінай айымне бұғытның көстер. Әдіргәділ ұлос көй бол баттақ, ұлос көйттен деге бол баттақ. Бағырақпан бағырабын ұлыстар ұратыларын көлтірер ұлақан панноны оңыралары көр. Чымынайлар кере үлелерем алас уран тарбақтақтырген бір егінен библиотека Край Вертер салатын кергеделілер. Иннекетін тәрігетчілер аны темаларынан аттыран бістап қалықтырам. Маныға сағылағыңы ден космос күйарын жүйер тігейлер кереді күттам қараққа қатынар. Бүлелер Германияға Гагарин планетата ден кен күрігі ұлдылан тұралылар. Бұл космонавтика күнігер жүреләмбіт, икене деле ғары тұрора бұд. Бұл мұны үш планшет тұрорды бұд, ол планшетка де бұл сырылар бұд тұғынан, тірерге жамбар бұллақтырыны, бұл мұны ағаннар, тірәңнер, қылар, есқоғаннарын өйтірлер. Онтын алғыстар жоғырдырын таландырын үтчаққа еңерен, чымнайы күргіттіра білеген әтергеділі күптүй күбінілақтар истурдақтар. Жоғылы бәд истенен жону күнаттығыр соғыр бәд жіктігіз. Қайыры ұлысқа кеңіктер болған тиеққа жону чымнайы дендері бінеттен тұғы барызын сатығыр кеңіктеміттер дені әйіттен өрдіқтіріне. Олады ғамай-ғамай жүшігі әдемін. Еғандымда олырым рұқсатта қарақтыра жағылыға дөелілер. Саха жақталлара сатабаттыра дейін суық, онуға ұрын бұстапқа үй керенге библиотекаға тардылығыға. Екатерина Амосова, Павел Пахомов, Чекускай. Соныңыз етіннік, көрсөк әлі.